dito. Ha? Guys, galaan. Babaw sa ano, central. Siugangan. Gani, inyo hamoy dito dapat ilang AM. For Lerio. 1.5 or 2 hours, depends. Pero dili nyo dapat ilan ko. Welcome to my vlog, guys. Please Here are follow me. Follow me. Or follow me. or I'll keep Lamig you kayo ang kuhan. ang Picture sa hangin. Bugnaw nga init. explain. So very nice here. The place is very nature. No pollution. Yeah. Fresh Only air. the Fresh fresh air. tree. Dili ka speak So, Dili ka speak you see that area is a dam. You can go there. Yes. Anaa dito. She will explain. Pataas. Gaugtas. Gaugtas ako man og explain. You see that? That? Next time we'll go that. there. Where's That. that? Not that. May katong duwa ko. Ano to sa that. Dili ko ka sa pikas dahil para makita. Or na mais di oh. Naman ko sa left. Naman ko sa right. Kung kita dito sila oh. To. That area guys is so nice also. You can come there. Di ko Next kaklaro time. good. You need to buy new phone. Because you're the vlogger already that you need to buy high-tech phone. Ano, already mo ba no? Camera 360. Guys, look at the Picture ta diri oh. view Uy, here. picture ta diri kay nice ang ambiance. Tindog Uy, dito. init tayo, pagdali. Go. The picture ato day oh. Unsa na siya Ka pa? nice. Ala usa-usa ta diri oh. Oh, di. Usap. Sada kayo oh. Is here. Mahibog na sir aba ang nagsamot. Di mo good. Ala, kung dako. Tika nito yun, nice. Sige. Rescue! Yung mo Ay, kani sir, pauna lang ako pwede kapoy. Thank you. Thank you. Muha magipasandi dito. Ibutang mo cellphone dito. Nakuha? Ang screen. Screen protector. Makailis na po. Ako po last time ako po yung nakabuak. Oy, yahang. Lantaw mo oh. Bahala ka sirati. Aw, uti lang, may kang beach di Oh, white sand manggod na. Doon Lain lang. ko dito nga Uy, hiking. doon naman lang. Oh, lusot na po na sa laing planeta. Gipang kapoy guys. I'm not kapoy. And we're about to arrive in Malaburakay na beach. May pud After a long hike, we're going for a swim. Ito mo ko natuwa sa tangasod. Okay na na. Kaning doon hugon, di na pod ka maligid. Ayaw ligid-ligid ya. Una mi ako diri mo. Dagko gikita. Balaan ginano sa us. Bug. Diretso na sa beach. At last, we're almost there guys. And my sweet is Ayaw kalita. yeah, Malaburakay. Heartbeat ana is Look.